Un dia bendishoná pa kada uno di boso una parti na mundu ku boso por ta skuchando na e momentunan aki. Ami ta Nairalyn Felicia i pawe un bia mas mi ta bai kompartí ku bo e teksto ku nos lo ban den orashon kuné. I e teksto pa awe ta keda hañá den e buki di Lamentashon kapítulo tres e versíkulonan bintisinku i bintiseis. Señor ta bon pa esnan ku ta konfia den dje, pa tur ku buska su presensia. P'esei, ta mihó keda ketu i spera riba yudansa di Señor. Aleluya! Ku e promesa aki mi kier a invitá bo pa ban na e trono di grasia. Si ta posibel, kaminda ku bo ta, laga nos rudiá i ban den orashon. Tata di amor, awe meinta, Señor, nos ta bini dilanti di bo presensia, pasobra nos ta bini dilanti di un Dios ku ta bon pa esnan ku ta konfia den dje. I ta p'esei, Señor, nos ta buska bo presensia awe meinta, mi Dios, den tur e difikultatnan ku nos ta pasa den dje, den tur e pruebanan ku nos ta enfrentá diariamente. Tin bia, Señor, ta asina difísil pa nos por mira ku lo bai tin un salida. Tin bia ta asina difísil pa nos por kere ku Dios lo bai proveé un solushon pa nos problemanan. Pero Señor, awe mehinta por a bisa nos ku nos mester keda ketu i spera riba yudansa di Señor. Aleluya! Danki Señor pasobra bo ta un Dios ku ta yuda. Bo ta un Dios bon. I por parse manera kos ku e pruebanan ta pasa pa eternidat ku nunka nos lo sali for di den dje. Pero Señor bo a bisa nos, Spera riba e yudansa di Señor. Yahweh mi inta Tata nos ta spera den bo. Señor pasobra bo ta bon. Bo ta grandi, bo ta miserikordioso, i nos alma a buska bo awe mehinta, i nos ta determiná pa warda ku pasenshi riba Señor, pasobra na Dios su tempu, Dios lo aktua. Nos ta keda ku konfiansa den bo, Tata, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Danki, Señor, nos ta spera riba bo. Danki, Tata. Podisé bo dilanti bo ta mira un seru di problema finansiero i bo no sa kon pa move e seru di debe for di den bo bida? Kisas e prueba di embaraso a sali positivo i awor bo dilanti bo ta mira un seru di abortus? Bo a deskubrí ku bo kasá tin otro hende i bo ta pará awor dilanti un seru di divorsio? Bo ke sa kon pa papia fe ku e seru bo dilanti? Bo ke sa kon pa enfrentá e seru sin ningun duda i bis'é sea kitá for di einan i sea tirá den laman? Papia fe ku e seru. E buki aki lo siña bo kuantu poder tin den bo boka. Lo bo siña papia fe ku tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. E nivel di bo fe den Dios lo oumentá aun mas tantu, i tur seru ku bini bo dilanti lo sakudí, lo hala kita, lo move bai den e nòmber di Hesus. Lo bo nabegá den un biahe di fe i lo sosodé ku bo segun bo fe. Buska bo buki Papia Fe ku e Seru, e di tres buki skirbí pa Nairalyn Felicia.